Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Untuk mendapatkan pekerjaan saat ini tidaklah mudah Hal ini kemudian dimanfaatkan oleh beberapa oknum Untuk menerima suap dari calon pegawai baru yang melamar pekerjaan Pelamar pun terpaksa melalui jalur tersebut agar bisa bekerja Padahal, dalam Islam, suap atau menyogok adalah haram. Menurut fatwa MUI, orang yang melakukan suap maupun menerima suap akan mendapatkan laknat dari Allah dan mendapatkan hukuman pada hari pembalasan kelak. Hal ini karena pelaku suap tidak berhak atas rahmat Allah dan syafaatnya Rasulullah shallallahu alaihi wasallam, bahkan dikatakan. Haram untuk memberikan harta dari hasil suap sebagai nafkah bagi keluarga Dan orang yang memakan harta haram akan masuk neraka Tidak hanya itu, harta yang didapat dari hasil suap atau menyogok tersebut haram untuk disedekahkan dalam Islam banyak cara yang dianjurkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk mempermudah kita dalam mengais rejeki. Salah satunya adalah dengan bersedekah. Sedekah merupakan salah satu amalan yang mulia dalam Islam. Sudah bukan rahasia lagi bahwa sedekah yang dilakukan dengan ikhlas akan melancarkan rejeki dan memperlancar segala urusan kita, termasuk dalam usaha untuk mendapatkan pekerjaan yang baik tanpa melakukan suap atau menyogok. Bahkan, Rasulullah pernah berseru, "Carilah rejeki dengan bersedekah." Sekilas kalimat ini membingungkan Karena menurut logika matematika serta hukum ekonomi mengatakan bahwa Sesuatu yang kita keluarkan Maka sudah pasti akan mengurangi dari jumlah yang kita miliki Namun dalam Islam bersedekah adalah berdasarkan logika iman Logika iman mengatakan bahwa Rezeki adalah pemberian dari Ar-Rozak yang maha pemberi rezeki Hal ini sebagaimana firman Allah dalam Quran Surat Hud ayat 6 yang berbunyi Dan tidak satupun makhluk yang bergerak atau bernyawa di bumi ini Melainkan semuanya dijamin rezekinya oleh Allah Jadi Allah lah pemberi rezeki Jangankan kita sebagai manusia yang berada di atas tanah Bahkan semut di dalam tanah Ikan di dalam lautan Burung di udara yang jumlahnya bermiliar-miliar Dijamin rezekinya oleh Allah Allah lah yang menjamin rejeki untuk semua makhluk baik di bumi, laut maupun di udara Hal ini sebagai wujud kasih sayang Allah dan pertanggung jawaban Allah kepada makhluk ciptaannya Dalam hadis Qudsi Allah berfirman Bagaimana mungkin aku menciptakan makhluk sementara aku tidak memberikan rejeki kepadanya Jadi setiap makhluk Allah di alam dunia ini pasti ada rejekinya Hal inilah yang membuat orang-orang yang beriman tidak pelit, tidak rakus, tidak serakah dan bakhil. Karena orang beriman selalu memiliki sifat konaah, yakni selalu merasa cukup serta puas atas segala ketentuan Allah azza Jalla. Itulah yang Allah amanahkan kepada kita agar kita selalu mensyukuri nikmat Allah. Karena dengan mensyukuri nikmat Allah, berarti kita pantas dan kuat menjaga amanah Allah, sehingga Allah akan menambah kembali nikmat itu untuk kita. Kemudian, kita wujudkan rasa syukur itu dengan mengeluarkan sebagian rejeki kita untuk berinfak dan bersedekah. Maka, selama sisi orang bersyukur dengan mengeluarkan infak dan sedekah. Selama itu pula lah akan mengalir nikmat-nikmat Allah yang banyak kepadanya Hal ini sesuai dengan janji Allah dalam Quran Surat Al-Anfal ayat 69 yang berbunyi Apa saja yang kita nafkahkan pada jalan Allah Niscaya akan dibalas dengan cukup kepadamu Dan kamu tidak akan dianiaya atau dirugikan Allah lah yang maha mengayakan Di tangannya segala kekuasaan di tangannya langit dan bumi, di tangannya semua hati dan keadaan, di tangannya sehat dan sakit, di tangannya sukses dan gagal, di tangannya kaya dan miskin, di tangannya susah dan senang. Begitu mudahnya Allah membolak-balikan keadaan seseorang, maka tatkala seorang si hamba bersedekah kepada makhluk ciptaannya. Maka ia pun dijamin kekayaan dan kesuksesannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dengan bersedekah rezeki semakin bertambah? Jawabannya karena orang yang bersedekah mendapatkan balasan yang berkali-kali lipat. Hal ini juga sesuai dengan janji Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 261 yang artinya Perumpamaan nafkah yang dikeluarkan oleh orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah adalah serupa sebutir benih yang menumbuhkan tujuh bulir. Pada tiap bulir seratus biji, Allah melipat gandakan ganjaran bagi siapa yang dia kehendaki dan Allah maha luas karunianya lagi maha mengetahui. Dari ayat ini menggambarkan alangkah maha pemurahnya Allah kepada hambanya yang murah hati atau orang-orang yang gemar bersedekah, Allah lah yang menjaga harta kita. Allah lah yang menjamin rezeki kita. Allah lah yang melipatgandakan penggantian infak dan sedekah kita dengan lipat ganda yang banyak. Maka itu, bersedekahlah, jangan ragu-ragu, dan jangan takut miskin. Sedekah dapat dilakukan untuk semua makhluk ciptaan Allah, baik manusia. Hewan maupun tumbuhan. Sedekah tidak harus menunggu kita kaya. Bersedekah bisa kita wujudkan dengan cara sederhana yakni salah satunya adalah dengan memberi makan kucing-kucing terlantar atau kucing milik tetangga yang mendatangi rumah kita ataupun kucing-kucing liar yang kita jumpai di jalan. Kucing merupakan hewan yang paling dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa hidupnya. Bahkan beliau memiliki seekor kucing yang diberi nama Muesa. Jadi memberi makan kucing sama dengan bersedekah kepada hewan kesayangan Rasulullah SAW. Alaihi Wasallam. Sedekah makanan kepada kucing-kucing terlantar ternyata memiliki hikmah untuk kita dunia dan akhirat. Kucing yang sedang berkeliaran di jalan disebabkan karena ia sedang mencari makan dan sedang mencari tuan yang baik hati. Jadi, tidak heran jika ada kucing liar yang tiba-tiba datang di rumah kita, bahkan sampai berkali-kali datang hingga menetap. Hal itu pertanda kucing tersebut sudah mendapatkan tempat yang terbaiknya, karena rumah kita selalu ada makanan untuknya. Dengan makanan sisa saja, kucing sudah senang dan betah, bahkan mendoakan kita. Apalagi jika kita memberikan makanan yang baru. Karena itu, jika manusia bisa memahami bahasa kucing, maka kita akan tahu bagaimana kucing tersebut berterima kasih dan berdoa untuk kebaikan kita. Kucing adalah makhluk Allah, sama seperti kita. Untuk itu, jangan semena-mena ketika bertemu dengan kucing-kucing terlantar, dan jangan pula menyiksa kucing-kucing yang mencuri makanan di rumahmu. Karena doa kucing lebih mustajab, terutama ketika mereka dalam kondisi kelaparan dan kehausan. Ketahuilah, di saat kita memberi makan kepada kucing, maka di saat itu pula kucing akan mendoakan untuk kelancaran rezeki kita, kelancaran dalam setiap urusan kita, bahkan kita mendapatkan banyak pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun jika ada kucing yang mencuri makanan. Tandanya Allah akan menggantikan makanan itu dengan rejeki yang lebih baik dan melimpah. Hal ini sebagaimana sebuah hadis yang berbunyi, "Kasihanilah semua yang ada di bumi ini, niscaya kalian akan dikasihani oleh yang ada di langit." (Hadis Riwayat At-Tirmizi). Kebaikan yang didapat jika kita sering memberi makan kucing adalah... Kucing selalu memohon doa agar orang yang sudah memberinya makan rezekinya selalu dilancarkan. Dilancarkan dalam segala urusan selalu disehatkan, dijauhkan dari segala bala bencana, serta mendapatkan pahala. Jadi, mulailah memberi makan kucing-kucing terlantar dengan niat mendapatkan rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu, kenapa harus kucing? Jawabannya sederhana karena kucing merupakan hewan yang sering berkeliaran di sekitar lingkungan tempat tinggal kita dan yang paling utama lagi adalah karena kucing merupakan binatang yang sangat disayangi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam sebuah riwayat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, pada setiap sedekah kepada makhluk yang memiliki hati atau jantung yang hidup akan dapatkan pahala kebaikan. Seorang Muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan, yang kemudian dimakan oleh burung-burung, manusia, atau binatang, maka baginya sebagai sedekah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dalam hadis lain, Rasulullah pernah ditanya oleh salah seorang sahabat, "Ya Rasulullah, apakah berbuat baik kepada binatang bagi kami ada pahalanya?" Lantas Rasulullah bersabda, "Di dalam setiap apa yang bernyawa, ada pahalanya." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim Kucing-kucing yang hidup di jalanan pasti sangat kesusahan mendapatkan makanan Maka itulah terkadang rumah kita sering didatangi kucing-kucing liar tersebut untuk sekedar meminta makanan bagi sebagian orang, kedatangan kucing itu merupakan sesuatu yang tidak diharapkan, bahkan dianggap mengganggu. Maka kucing itu pasti buru-buru diusir, bahkan dengan cara-cara yang kasar, seperti menendang, memukul, melempar, menyiram, bahkan ada yang sampai meracuninya sampai mati. Tetapi sebaliknya, bagi orang yang berhati baik, penuh rasa belas kasih, pasti akan buru-buru memberi makanan dan air untuk kucing itu, karena mereka menyadari bahwa rejeki yang didapat itu tidak sepenuhnya milik mereka. Ada sebagian yang menjadi hak makhluk Allah lainnya, dan Allah sedang mengutus kucing itu untuk datang mengambil apa yang menjadi rejeki dalam rejeki yang mereka dapatkan. Makanan dan air yang diberikan untuk kucing itu merupakan sedekah. Ingat, orang yang suka bersedekah itu sangat disayangi dan dirindukan oleh Allah, dirindukan oleh para malaikat, dirindukan oleh rasul, dirindukan oleh surga. Disayangi penghuni langit, serta dirindukan oleh makhluk-makhluk Allah di muka bumi. Rasulullah pernah ditanyai oleh para sahabatnya, "Ya Rasulullah, tunjukkan kepada kami karakter utama orang yang sangat dekat dengan Allah." Maka Rasulullah pun menjawab, "Belas kasih." Jadi, orang yang memiliki rasa belas kasih rezekinya selalu dilancarkan. Oke pemirsa yang budiman, itulah amalan sederhana yang bisa memudahkan kita dalam memperoleh pekerjaan tanpa suap. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.